Les Tony. Encore les Tony. Et alors là, avec un paquet d'éléphants. Oh 10, 12, 15, 16, 16. Ah bah s'ils s'arrêtaient de tourner, je pourrais peut-être les compter, mais enfin, on n'en voit pas la fin. Willy Tony, le dresseur, gueule comme s'il s'attaquait aux murailles de Jéricho. Oui, mais il faut ça devant ces, disons, 16. Devant ces 16 miniatures lancées à toute barde. Sur les affiches et les programmes de Barnum, on parlait d'une saturnale de mammouth aux proportions mastodontiennes. Chez les Tony, on est moins grandiloquent. On se contente d'être fidèle à sa devise. Come prima, melire di prima. Traduction, ça voudrait dire quelque chose comme, voyons, mieux que ça, il n'y a pas.
Un éléphant, ça ne vit pas des 100 à 150 ans comme on pourrait le croire à son aspect parfois un tantinet fripé. Non, non. Un éléphant, ça dépasse rarement 70, 80 ans. Les éléphants ne sont pas plus courageux que vous et moi. Quand on leur offre une occasion de faire la sieste, ils n'y résistent pas. S'ils avaient vraiment la mémoire qu'on leur attribue, ils se souviendraient qu'après, pour se relever, c'est plutôt du rail. Comme les autres fauves, l'éléphant, s'il n'est pas élevé avec fermeté, si son cornac n'a pas trop cédé à ses caprices, l'éléphant devient ce qu'on appelle un tocard. Au cirque, le tocard n'est pas seulement le bon à rien, mais le mal en puissance. Marché persan en jazz, façon Billy May, une bonne vieille recette. Au revoir, les éléphants, les 16 éléphants. 16 16 ou 15